Madam, misie, bonswar, bon dimans, bienveni dan sa zournal la. Nou get bann tit ki pe dominn laktialite azordi. Pou ena larive azordi de enn nouvo kargezon vaksin Sinopharm, 500 000 doz pe arive lor vol MK 103 depi Air Mauritius. Se enn deziem komann plase par Minister de la Sante ek du Bien-être. Dan enn lartik dan The Economist pe koz lor lapel a manifestasion bann intere gouvernman morisien opre lakominote global de bann investisman pou lans enn indistri farmasetik ek bioteknolozik dan Moris. MRA pe kontigne amenn so soutien a sertin sekter dan tourism. De mars 2020 a zin 2021, MRA finn debours plis ki 23 miliar de roupi atraver bann diferan skim pou COVID-19. E azordi, a lavey de la grann rantre skoler, premie trimes, ki pou fer apartir demin, lindi le 5 zilye, avek bann modifikasion pou bann lekol ek bann prekosion neseser. Ek deor, defans lex-prezidan sidafrikin Jacob Zuma finn depoze azordi enn rekour ki Lakour Konstitisionel bizin examine le 12 zilye. Mersi pou latansion. Enn nouvo kargezon vaksin Sinopharm pe ariv dan pei azordi aswar. 500 000 doz pe ariv lor le vol MK 103 Air Mauritius. Avion la finn dekole depi laeropor internasional de Beijing zordi apremidi e pou bizin dan Plaisance ozalantour de 21 er. Enn deziem komann plase par le Minister de la Sante ek Bien-être apre seki finn resevwar le 20 me dernie, swa 500 000 doz egalman. Sa nouvel kargezon vaksin la pou permet a Moris akseler so kanpagn vaksinal e osi permet a pei rapros li de liminite kolektiv. Dan tit, nou ti pe dir li, le marketing internasional pou lans enn indistri farmasetik ek bioteknolozik dan Moris pe vini for for. Sa gran magazinn britanik The Economist pe koz lor lapel a manifestasion intere gouvernman morisien opre lakominote global de bann investiser. Nou bann lanbasad aletranze ki ena osi lasarz promouvwar le proze opre de bann gran sosiete. Lobzektif se fer Moris enn hub farmasetik dan sa parti dimond la. Abdel Bolaki. The Economist, solisite avek sikse par Economic Development Board pou promouvwar lakreasion enn lindistri farmasetik ek bioteknolozik dan Moris. Dan so dernie edision ki finn paret samdi 3 zilye 2021, le prestizie magazinn britanik, avek enn difizion 1,5 milion exanpler dan lemond, li kontenir sa lapel la a manifestasion dintere de la Repiblik de Moris. Li viz pou atir bann sosiete de renon pou vinn inplant zot dan Moris pou prodwir bann medikaman oubien bann vaksin, notaman kont la COVID-19. Sa demars de l'EDB la, li inskrir dan lavizion di Premie Minis pou lans so sekter porter afin ki relans lekonomi morisienn. Pravind Jugnauth finn dayer expoz le proze pandan le Seeds Health Summit lindi dernie. We are planning to set up new manufacturing industry devoted to the production of vaccine and pharmaceutical products. A seed capital of 25 million US dollars, as well as other fiscal incentives, will be provided for this purpose. Le marketing internasional de sa proze la finn aksantie avek led de bann mision diplomatik morisienn aletranze. Tou nou bann lanbasad mobilize se zour si pou insit lakominote internasional de bann investiser pou soumet zot propozision a CEO EDB. Ladat limit finn fixe a lindi 12 zilye prosin. Apre sa letap la, bann baz de sa nouvel indistri la pou defini pou fer Moris vinn enn hub farmasetik dan larezion. Bann laboratwar minister lasante finn detekte set nouvo ka COVID-19 azordi apremidi gras a bann lexersis contact tracing ki ankour. Zot tou ti deza dan sant karantenn. De ka finn detekte dan karantenn o zour 7. Sa bann pasian la ti negatif a ladmision an karantenn. Pei kont an se moman 281 aktielman bann ka aktif. Nou ti pe dir li dan tit, de mars 2020 a zin 2021, plis ki 23 miliar roupi finn debourse atraver Government Wage Assistance Scheme, Self-Employed Assistance Scheme e bann lezot plan soutien a bann Morisien ki pli touse par lapandemi COVID-19. Pei pe antam aster la so trwaziem faz reouvertir e plizier sekter finn repran zot aktivite. MRA pe kontigne amenn so soutien a sertin sekter, don tourism, ou ed gouvernman ki pou etann ziska septam de sa lane la. Enn reportaz Asta Gobin ek Jemila Mourad Peerbux. Pandemi COVID-19 pa finn zis afekte bann gran ekonomi, me osi bann ti eta insiler kouma Moris ki finn konn enn ralantisman so bann prinsipal sekter kouma tourism, exportasion, lwazir, divertisman, antre ot. Depi mars 2020, bann lezot aktivite sekter informel finn osi sibir bann kou dir akoz rediksion zot bann aktivite ekonomik. Bann efe nefas sa pandemi la lor lavi bann Morisien finn kapav diminie dan enn sertenn mezir gras a mizanplas bann program ded finansier, bann program ded ki finn inisie par gouvernman pou soutenir bann lantrepriz ek bann travayer indepandan pandan sa period kriz la. De mars 2020 a zin 2021, plis ki 23 miliar roupi finn debourse atraver Government Wage Assistance Scheme, Self-Employed Assistance Scheme, enn alokasion exsepsionel ki finn anonse dan bidze ek enn led finansier pou bann abitan zone rouz parski zot travay finn interonp par bann restriksion. Valeur du jour, le gouvernement a déboursé plus que 23 milliards pour les deux schemes, y compris le one-off grant de 10 000 roupies. Jusqu'à le mois de juin, nou gagn bann sekter touristik, non touristik, savedir autre que touristik, savedir bann sekter ki ti ferme, pa kapav opere, tel que gym, bann sal de gymnase, ena lakres osi ki benefisie, e bann zone rouz ki benefisie bann asistans. Dan kad trwaziem faz reouvertir, plizier sekter finn repran zot aktivite, me Mauritius Revenue Authority pou kontigne amenn so soutien a bann sekter ki touse par COVID-19, don tourism, kot sa ed gouvernman la pou etann ziska septam sa lane la. Apre le dekonfinnman 30 avril 2021, ena bann sekter ki touzour pa pe opere, e le sekter touristik inn bien afekte, e zot pe kontign gagn li, e zot pou kontign gagn li ziska septam 2021, kom le gouvernman inn anonse. San oubliye bann zone rouz osi inn afekte, bann personn pa kapav al travay, biznes ki'nn ferme, sa bann la osi nou pe kontign donn asistans. Ziska prezan, 16 803 anplwayer finn resevwar som 16,7 miliar roupi pou saler inpe plis ki 279 000 anplwaye atraver Government Wage Assistance Scheme, alor ki pou Self-Employed Assistance Scheme, bann benefisier totaliz 261 643 ek som alwe li 4,3 miliar roupi. MRA pe kontign travay lor so stratezi konsernan mizannev bann politik gouvernmantal pou atribision bann alokasion a bann zone rouz e bann sekter ki mwin performan. Nou revinn lor bann nouvo ka ki finn detekte azordi. Nou ti pe dir li ena set nouvo ka ki finn detekte azordi gras a bann lexersis contact tracing ki ankour. Pei kont 281 ki aktielman bann ka aktif. Bann detay avek Nitoucha Jia. Bann laboratwar Minister Lasante ek Bienet finn fer bann analiz 799 test PCR azordi tanto 5h30. Finn anrezistre sink ka apre bann lexersis contact tracing ki ankour, sa bann personn la ti deza an karantenn zour 0. Finn detekte de lezot ka an karantenn zour 7. Se bann pasian ki ti ena enn test PCR negatif a ladmision an karantenn. Depi 5 mars dernie, 1336 personn finn kontrakte maladi la, ek ziska azordi tanto, 1036 parmi zot finn geri ek finn kapav rant kot zot. Dan pei ena 281 ka aktif COVID-19, ek ziska azordi tanto, 35 pasian ti admet dan New ENT Hospital an rezon bann komorbidite ek bann leze sintom ki nesesit enn sirveyans medikal. Ek azordi gramatin finn detekte 11 ka gras a bann lexersis contact tracing, zot relie avek cluster Terre Rouge. Finn detekte enn ka o COVID-19 Testing Center lopital SSRN, enn ka ki ankour dinvestigasion. Nou al dan Rodrig aster la, kot vol MK140 Air Mauritius finn aterir dan laeropor Plaine Corail azordi, sete ozalantour de 14h40, dan sa dimans la, e a so bor ti ena enn swasantenn pasaze, parmi 29 pasaze ki bann Rodrige, e zot ti bloke dan Moris. Ti ena osi bann eleman Special Mobile Force ki ti fer parti de sa vol la. Bann pasaze finn fer enn karantenn de 14 zour e finn bizin fer trwa test PCR avan ki zot pran avion zordi apremidi. Nou gagn bann detay avek Mario Lisette. Se a 14h45 ki ATR 72 Air Mauritius inn ariv a Rodrig avek a so bor enn swasantenn Rodrige e parmi bann eleman SMF, Special Mobile Force, ki pou dan lil pou enn tour of service, entre autres. Bann pasaze ki'nn arive inn kapav rant kot zot. Zot pou efektie omwin 7 zour izolman kot zot mem. Zot pou nepli ena pou pas 7 zour an karantenn dan enn lotel a zot arive dan lil. Toutfwa, bann otorite konsey a lapopilasion pou kontigne observ bann protokol deza an viger pou kapav protez zot kont COVID-19. Zot tande, zordi nou ena ankor enn vol rapatriman, le setiem depi 28 avril. Donk, sannla li pou enn tipe diferan dan lesans ki le High Level Committee a Maurice finn pran desizion ki apartir le 2 zilye, e kantite zour karantenn pou restricted a selman 14 zour. Donk, nepli pou ena 21 zour, li pou res 14 zour apartir le 2 zilye. Donk, an konsekans, sa group ki pe vini zordi la, lefe zot fini fer zot 14 zour, donk, kan zot rantre, al direk zot lakaz, me selman, kanmem, pou al direk zot lakaz, pa vedir sa fini koumsa mem, non, zot pou bizin fer self-isolation pandan 7 zour, e le biro saniter pou swiv zot pandan sa 7 zour la pou get zot eta de sante. Donk, a laeropor, nou pou explik zot ki bann mezir zot bizin fer, kouma zot pou fer sa self-isolation la, pa sorti, res dan zot lakour mem. Donk, sa pou, nou espere li pas bien. ATR 72 d'Air Mauritius inn kit lil a destinasion de Maurice ver 3h10 tanto, avek a so bor 14 nouvel rekri lafors polisier. Ti ena osi bann eleman de la SMF ki ti an mision dan lil ek bann dimoun ki pe ale pou bann tretman medikal a Maurice ek zot akonpagnater, entre autres. Retour dan Maurice, nou interes nou aswar dan sa zournal la, enn fenomenn ki pe pran lanpler dan Maurice, monte nivo delo lamer, ki enn konsekans direk sanzman klimatik. Enn letid pibliye depi Journal of Marine Science an 2017 montre ki nivo lamer finn ogmante de 5 milimet dan Maurice ek 9 milimet dan Rodrig sak lane. E pou reponn a sa bann problem elevasion nivo lamer ek erozion lakot, gouvernman pe investi gro, boukou milion roupi, dan bann proze infrastriktir, proteksion kotier, amenazman peizaze ek revetman avek bann ros atraver pei. Lexanp, se dan Sid-Est. Nou get sa reportaz ki Claudette Geoffroy Gadevadou finn fer avek Venou Paidegadou ek Navin Rawson. Si ena enn landrwa ki pe sibir de plin fwe sa fenomenn de monte de nivo de lamer la, se bien Rivière des Créoles. Dan enn lane, omwin 5 met laplaz piblik finn devore par lamer, selon Balaram ki abit sa vilaz la depi 50 an. Nofraz Wakashio ek bann resant flash floods finn agrav lasitiasion. Pa trouv later, lamer pe lave, pe vini mem, pe fouye. Kot li pou trouv lamer? Get mem makadam, get makadam kot inn arive. Tou sa inn bouse. Nou bizin grandi nou lakaz, ape, nou bizin rebor. Pou regle sa problem erozion la, bann otorite pe demar biento enn vast program amenazman ek reabilitasion sa laplaz la, pou osi konstrir enn lazete. Pou Rivière des Créoles, savedir nou pou ena nou landscape area, nou pou ena walkway, apre nou pou ena nou proteksion, nou pou ena osi bann parking space ki nou pe done pou bann dimoun ki pe vini depi deor, depi lezot landrwa, kot zot pou kapav park zot loto. E nou pe ogmant, kouma dir, sa sirfas de laplaz piblik la, la mintnan li 300 met. Nou pe fer li vinn 600 met ki nou pou available pou leisure, pou le piblik morisien an zeneral. Mintnan nou pou ena osi enn slipway ek enn lazete ki pou permet bann pleasure craft avek bann peser servi, met zot bato, retir zot bato, anbark bann pasaze e osi bann touris, parski ou kone sa lakot la, li enn lakot ki bien prize par le tourism. Nou ena boukou pleasure craft, boukou de bato ki fer le va-et-vient ant Blue Bay ziska Trou d'Eau Douce. Donk, zot pou kapav aret lor Rivière des Créoles. Tout lakot sid-est, de Bois des Amourettes a Pointe-aux-Feuilles, an pasan par Providence, konserne par bann proze revetman rose. Bann infrastriktir kouma bann pis siklab pou osi amenaze. E la, dan lakot est, nou ena plizier sit ki an vwa de reabilitasion. Enn parti ki nou pe kite pou RDA, si zame li pe agrandi larout, nou pou ena enn landscape area omilie, kot nou pou ena bann verdir, nou ena bann plant ek gazon, e kot bann dimoun kapav fer piknik. Pwi lerla nou pou ena osi enn walkway. Apre, zot pou trouve nou ena rock revetment ki fer laproteksion kont lerozion kotier. Donk, anmemtan ki nou pe provide enn proteksion kont lerozion, nou osi pe donn bann amenite pou bann dimoun, zot kapav ena zot leisure time e osi fer lexersis. Pou sa sit la, nou pou osi ena enn cycle track. Nivo lamer pe ogmante an mwayenn de 5 milimet sak lane dan Moris. 13 sit kritik ki bizin bann travo irzan kont lerozion kotier finn repertorye atraver lil. Bann travo finn deza konplete lor sink sit, bann lezot pou pre disi zin 2022. Sa bann travo la finn ziska ler kout 380 milion roupi. Mem si nou pa kapav regle a 100 % problem erozion kotier oubien sanzman klimatik, nou kapav fer tou pou redwir so bann konsekans. Et nous restons dans la côte à côte, justement, National Coast Guard pe signal nou laprezans de bann mediz dan bann lagon Mont Choisy ek Trou aux Biches. National Coast Guard apel piblik a la vizilans. Donk, kouma ou trouve la, azordi lor laplaz Mont Choisy. Azordi, nou a lavey de la grande rentrée scolaire, premie trimes ki pe koumanse demin, lindi 5 zwiye. An rezon de bann sirkonstans difisil okel fer fas pei, bann otorite finn etabli enn kalandriye skoler pou asir aprantisaz san interipsion de bann ekolie avek mwins zelev dan bann lekol par prekosion saniter. Se osi enn lot preparasion pou bann edikater ek bann zelev. Roshan Assamal donn nou plis detay dan sa reportaz la. Selon nouvo kalandriye skoler ki finn emet par Minister Ledikasion, pou ena zis 50 % bann zelev dan sak klas toulezour. Ek sa pou asire ki ledikasion bann zanfan pe deroul dan respe protokol saniter. Ofe, pa pou ena plis ki 20 zelev par klas. Je vais devoir faire un plan de travail assez différent pour moi et mes élèves, car je vais pas les rencontrer tous les jours. Mais bien sûr, on va être toujours en contact sur WhatsApp, Zoom ou autres réseaux sociaux. Et nous allons devoir nous adapter, car la priorité, c'est l'éducation de nos élèves. Bann zelev pou al dan klas de a trwa fwa par semenn. Kan zot pa pou dan lekol, zot pou bizin kontign travay lakaz. Contrairement aux années précédentes, l'école aura lieu que deux fois par semaine pour la grade 7. Nous devrons suivre à la lettre les règles établies par le ministère pour le bien-être de chaque élève. Nou bizin amenn nou zanfan osi lekol parski ledikasion li vinn bien inportan. Me nou pran tou le prekosion neseser, nou avoy zot zot sanitizer, zot de mask dan zot sak. Parski zanfan, li pran tou zafer alezer, epi kan li avek kamarad, li oubliye. Me nou, antan ki paran, nou bizin osi inpe responsab e met bann profeser osi pou zot kapav ed sa bann zanfan. Sa premie trimes exsepsionel la, li pou dire 8 semenn, li pou fini le 27 out. Ena de lekol primer ki pe res ferme demin le 5 zwiye. Napa pou ena repriz dan lekol gouvernman Vallée des Prêtres ki sitie dan zone rouz pou bann zelev ziska nouvel ord. Bann zelev ki pou swiv bann kour lor la MBC apartir mardi 6 zwiye. Kour egalman apartir mardi lor televizion pou bann zelev lekol gouvernman Vevey, apre ki finn plas dan karantenn bann manm personel de sa etablisman la an karantenn depi le 23 zin dernie. E pou seki de bann etidian segonder ki ena 18 an plis e ki napa ankor vaksine, zot pou bizin prezant enn test PCR negatif enn maximum 7 zour si zame zot pa ankor fer zot vaksine, kouma stipile dan bann nouvo regleman Quarantine Act. Vaksinasion pou sa kategori dimoun la pe kontigne an sa lindi 5 zwiye dan bann sant dedie, setadir dan konplex sportif Côte d'Or, dan laeropor Plaisance, dan batiman GNE ek dan Coromandel ek dan Polytechnic Mauritius dan Pamplemousses. Nouvel deor, asterla nou al dan Lafrik di Sid, akoz kondanasion de Jacob Zuma a 15 mwa de prizon ferm pou outraz pou reexamine par Lakour konstitisionel pandan enn nouvel odians dan zwiye. Sa fer swit apre enn demann anilasion de lex-prezidan sidafrikin. Nouvel leta aster la dan Moris, sitiasion an zeneral, enn divan modere pe soufle lor nou rezion. Previzion, mi kouver an zeneral aswar ek demin, pe vinn niaze o nord-est, a lest e lor plato santral avek bann onde okazionel. Tanperatir minimal pe varye ant 15 ek 17 degre lor plato santral ek ant 19 ek 21 degre lor rezion lakot. Pou ena botan demin, tanperatir pe varye ant 22 ek 24 degre lor plato santral ek ant 26 ek 28 degre lor litoral. Divan lest sid-est anviron 20 kilomet par er avek bann pwint de 50 kilomet a bann landrwa expoze. Lamer pou azite odela bann resif avek bann oul sid-wes 2 met, li pe vinn gradielman for demin. Sorti an ot mer dekonseye apartir demin matin, mare pou ot 21h35, ek demin 11h35, mare pe bas 4h53, ek demin 16h35, soley pou leve 6h46, kouse soley demin 17h43. Madam, misie, sa zournal an kreol morisien fini isi. Mersi pou latansion, bon koumansman lasemenn e sirtou bonn repriz pou bann zelev. Orevwar.